Аҟәатәи ауараш ҭыжьырҭатә зауад ҳтәылаҿы зегьы иреиҳау наплакуп уҳәар ауеит. Аусура арманшәаларазы есааира алагала ҿыцқәа ҟарҵоит. Иазгәаҭатәуп араҟа ахархәара шрымоу ҳаамҭа иақәшәо еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иааго амыруга ҷыдақәа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рымҩаԥгара алыршахеит Аԥсны аекономика аминистрра ауараш анаплакы ирыднагалаз апроект анышьақәнарӷәӷәа. Иҳәатәуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цонаҵы анаплакы иаиуа ахашәала аҟнытә шәахтә ҳасабала иршәу 50% шакәу. Руководство обратилось за поддержкой в виде освобождения от части налога на прибыль и налога на имущество в соответствии с законом об инвестиционной деятельности. Соответствующее решение комиссионно было принято. Данные льготы этому предприятию предоставлены на срок более чем 4 года, что позволит предприятию эти средства направить уже на реинвестирование. На сегодняшний день мы разработали и приняли на правительстве программу поддержки экспортёров. Сейчас создаётся реестр экспортёров, будут созданы отдельные паспорта каждого экспортёра, предоставляться субсидии и льготы. То есть в этом направлении государство оказывает всевозможную поддержку. Аҟәатәи ауараш ҭыжьырҭатә наплакы аиҳабы Амра Нуаԥҳа илҳәеит аҳәынҭқарра иҟанаҵаз адгылара анаплакы аусура акыр ишарманшәалаз атәы. Ҳәарада, аҳәынҭқарра иҳадгылеит, иҳацхрааит, абри апроект, инвестиционный проект ҳәа иҟоу адгылара ҟарҵеит, убри ҳара ҳзы даараӡа цхыраагӡоуп ари, избанзар ари ҳара азауад аԥхьа игылоу азҵаарақәа, ну, ҳарманшәалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит. Насгьы абри експортный потенциал ҳәагьы иаҳа иазҳауеит, избанзар абыржәы август мзазы ҳгәы иҭоуп ауараш Урыстәыла адәықәҵара ҳалагарц. Ҳәарада, ари ҳара ҳзы даараӡа цхыраагӡоуп. Иазгәаҭатәуп ауараши егьырҭ арыжәтә хаақәеи рҭыжьраҿы рхы ишадырхәо атехнологиа ҿыц. Уи иалнаршоит аалыҵ ахаҭабзиара акыр ашьҭыхра. Аԥхынтәи аамҭазы аалыҵ иаҳа азҿлымҳара амоуп. Аӡы хаақәа иахьа иҭҳажьуеит 45 хкы инареиҳаны. Ауараш ҭҳажьуеит хәы-хкык. Ара иҟоуп аԥаҭлика иҭоу ауараш, ара иҟоуп акьегь иҭоу ауараш. Абарҭ аӡы хаақәа иҭҳажьуа злаҳхуа зегьы аԥсабаратә амарҭхәқәа роуп. Асинтетикатә марҭхәқәа ҳара ҳхы иҳархәаӡом. Анаплакы аҟны ихацыркыз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа актәи аетап хыркәшоуп. Уажәы рыҽаздырхиоит иазгәаҭаны ирымоу егьырҭ аусурақәа рылагара. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.